¿Escuchas este ruido al cruzar tu vehículo? Es posible que sean los tripoides. Y no te preocupes, si el tripoide no se consigue, hasta te lo podemos fabricar. Hacemos adaptaciones, modificaciones, tenemos piezas americanas y piezas genéricas. O si tienes cualquier otro tipo de cangrejo en tu tren delantero, venga a Servicios Ascar. Tenemos 35 años de experiencia, porque en Servicios Ascar somos calidad y tecnología al más alto nivel. Ubíquenos en la Avenida del Parque, Urbanización Las Acacias, frente a la estación del Metro Los Símbolos Galpón Servicios Ascar en Caracas.